Үтүө күнүнэн, мин аатым Слепцов Виталий Архипович диэммин. Бу Айыы кыһата оскуолаҕа 10 сыл толору үлэлээбитим. 2013 сыллаахха кэлбитим. Бастаан төрүт культура учууталын быһыытынан уонна маннык туох организатор оҕо хамсааһынын салайааччытынан үлэлээбитим. Онтон бу кэлин кэтэхтэн үөрэнэммин эбии үөрэнэммин технология учуутала буолбутум. Уонна технология учууталыгар толору көһөн бараммын бу 2023 сыллаахха тохтооммун бэйэм туспа урбаанньыт буолбутум. Билигин мастерской үлэлэтэбин, уһанабын, быһахтары охсобун, чороон, кытыйа, талах олоппостор, кырыымпалары оҥортуубун. Дьиэ кэргэнинэн үлэлиибит. Аҕам уонна уолум буолан, үс көлүөнэ буолан үлэлии сылдьабыт. Мастерскойдаахпыт Удьуор диэн ааттаах. Бу хаҥардыы тэриллэн үлэлээн эрэбит. Вот. Ото Айыы кыһата оскуола миэхэ элбэҕи биэрдэҕэ дии. Айыы кыһатыгар мин элбэххэ үөрэммитим. Бу билигин билэр билиим, тугум, бу сатабылым барыта бу оскуолаҕа ылыллыбыта. Онон бу 11 сыл курдук 10 сылтан тахса үлэлээбитим. Онно бile мин санаабар бэйэм санаабар 11 сыл толору үлэлээбит буоламмын били бастакы кылаастан 11 кылааска дылы оскуоланы ааспыт курдук саныыбын. Онно оскуолабар улахан махталлаахпын. Лидия Петровнаҕа улахан махталлаахпын. Лидия Петровна миигин элбэххэ үөрэппитэ. Бу манна бар учууталлар миэхэ бары эмиэ учууталлар. Оҕолор эмиэ учууталлар. Оҕолортон эмиэ элбэххэ үөрэммитим. Оҕолорго тэбис тэҥҥэ барытын саҕалаабыппыт, барытын тэҥҥэ ааспыппыт. Онно бу 10 сыл устата мин Айыы кыһата оскуолатыгар араас эйгэҕэ барытыр боруогунан көрөн үлэлээбитин лааҕырдар да буоллун, төрөппүт сүбэтэ да буоллун, аҕа түмсүүтэ да буоллун. Ол курдук аҕа түмсүүтүн биһиги Николай Викторовичтыын тэҥҥэ хаҕалаабыппыт 2013 сыллаахха эмиэ 2012 киирэбит, иккиэн тэҥҥэ, онтон 2013 сыллаахтан бу аҕа түмсүүтүн тэрийиэххэ наада диэн кини этии киллэрэн, кини бэйэтэ ол олох баҕа санаалаах этэ, аҕа түмсүүтүн тэрийэр. Ону бу кырдьык оннук наада эбит оскуолаҕа диэн давай тэрийиэхэйин диэн иккиэн тэҥҥэ ылсан үлэлээн аҕалары түмэн, учууталлары түмэн, сүбатык хаҕалаан аҕа түмсүүтэ күүстээхтик үлэлээбитэ. Элбэх араас тэрээһиннэри ыыппыппыт, бу ыйдар өйдөбүллэринэн араас тэрээһиннэри ыытар этибит. Лааҕырдары үлэлэтэн, бу күрэхтэһиилэри оҥорон уонна уол үксүн били сүрүннээн уол оҕо иитиитигэр биһиги охторун охтон үлэлиир этибит. Онно ити байыаннай патриотическай иитии, булт алт эйгэтигэр сыһыарыы уонна төрүт дьарыктарга сыһыарыы диэн. Уонна лааҕырдар булаттан араас лааҕырдарга үлэлээбитим. Бастаан бастакы сылбар Лидия Петровналаах кыттары сатыы хаамыы экспедиция барбытым. Ити Ленский столбы бара сылдьыбыппыт. Онно Китэмэ үрэх устун хааман, суруктаах хайалары көрөн, Чыкаалап арыыга тахсаммыт онно Ксенофонтовтар олоро сылдьыбыт алаастара сылдьан араас интэриэһинэй түгэннэр бааллар этэ. Онтон Мандар кыһатыгар оҕолору илдьэн сырытынара сырытынарар этим. Ол Мандар кыһатыгар бараммын дьэ Мандар Ууска баран үөрэнэммит. Онно бастаан быһах охсорго үөрэммитим. Онно ол үөрэнэн бараммын дьэ бу мин киэним эбит диэн бу тимир миэнэ эбит диэн мин олох ылларбытым ис сүрэхпиттэн уонна бу билигин онтуйбун сайыннаран үлэлии сылдьабын. Ол курдук онтон бэйэм оскуола сылдьаммын сплавтарга сылдьар этим. Намҥа, Намнааҕы бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа. Ол сплавтарга сылдьарбыт сылдьаммын олох маннык өйбөр хаалан хаалбыт. Үчүгэй баай сплавка устар үрэх устун устар, Кэҥкэмэ үрэҕинэн устубуппут, Буотама үрэҕинэн устубуппут, Сиинэ үрэҕинэн устубуппут. Онтон бу оскуолаҕа кэлэн бараммын баҕа санаалаатым. Бу сплав, бу оскуолаҕа сплав киллэрбит киһи диэн. Уонна тугу директоры хозяйственный чааска солбуйааччынан үлэлээбитим, ахачылаабытым. Үс сыл, 4 сыл. Ол үлэлиир кэммэр бу туох граҥҥа кыттаммыт, суруйаммыт, туох Байдаакалары ылаттаабыт оскуолаҕа. Онно ол байдаакаларынан дьэ биһи оҕолору кытары бу Айыы кыһатын оҕолорун кыттары Амма устун устубуппут, Амманнаан, Сиинэннэн устубуппут, Буотаманнан устубуппут хаста даҕаны араас сылларга хаста даҕаны төхтөрүйэн баран өссө биир сайын иһигэр иккилиитэ эйигин устар этибит. Ол сплав диэн эмиэ бэйэтэ туспа эйгэ, онно уунан устан эрэн мин били санаабар олох диэн эмиэ үрэх курдук буолар устан устан барааһын дии устуу ол курдук эмиэ бу устарга эн туох баар ыарахаттары барытын ааҕын туох баар кэрэни айылҕа кэрэтин барытын көрөҕүн ол иһин оҕолор наһаа астыналлар бу устарбыт тухары биир даҕаны туохтаан оннук куһаҕан мөкү туох тахсыбатаҕа наар барыта үтүө эрэ өрүтэ өрүт баар этэ. Оннотон лааҕырдарга өссө Өймөкөөҥҥө бара сылдьыбытым. Онно биир сыл бара сылдьыбыппыт оттуу. Өймөкөөҥҥө баран оттоон, онно дьэ Өймөкөөнү хайдах оттуулларын көрөн, ыарахан үлэни үлэлээн, оҕолору кытары эмиэ бултаан-алтаан, чүй батыһы балыктаан, Өймөкөөн кэрэ айылҕатын кытта алтыһан, олус үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Онон бу кырдьык Айыы кыһата оскуола миэхэ элбэҕи биэрбитэ. Бу Айыы кыһата оскуола лааҕырдара сылдьаммын эмиэ бэйэм элбэххэ үөрэммитим, сайдыбытым. Онон Айыы, Айыы кыһата оскуолабар махталым муҥура суох.